Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānā sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapaṃ pūjayantu. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānā mahiddhāneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī samālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapaṃ pūjissanti. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, mantattejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samādhero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānā sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapaṃ pūjayantu. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānā mahiddhāneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī samālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapaṃ pūjissanti. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, mantattejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī samādhero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī samānā sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī samādhero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapaṃ pūjayantu. Sīvalī samādhero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī samānā mahiddhāneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. Sīvalī samālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, Idampi pūjitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vanatthattaṃ narādiṭṭhi pāṇāmajjhaṃ bhave bhave. Dvārugghe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīpāvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetantaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīpāvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīpāvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīpāvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīpāvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetantaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīpāvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīpāvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīpāvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimahālābhaṃ bhavissati. Dīpāvalī ca mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vanatthattaṃ narādiṭṭhi pāṇāmajjhaṃ bhave bhave. Dvārugghe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīpāvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetantaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīpāvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīpāvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīpāvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīpāvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetantaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīpāvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīpāvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīpāvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimahālābhaṃ bhavissati. Dīpāvalī ca mahālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimādukkhaṃ bhavissati. Vanatthattaṃ narādiṭṭhi pāṇāmajjhaṃ bhave bhave. Dvārugghe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīpāvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Chetantaṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīpāvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīpāvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna mantatejāsayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīpāvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho passayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jināparaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ tathādiṭṭhipāṇamajjhaṃ bhave bhave. Dvārakkhiṭā satthiṭṭhā sabbe koṭaṃ vinassantu. Divaliṃsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divaliṃsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divaliṃsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Divaliṃsamāṭhito devamanussapūjito, sotthaṃ paccayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Divaliṃsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Divaliṃsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Divaliṃsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Divaliṃsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Divaliṃsamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ tathādiṭṭhipāṇamajjhaṃ bhave bhave. Dvārakkhiṭā satthiṭṭhā sabbe koṭaṃ vinassantu. Divaliṃsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divaliṃsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divaliṃsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Divaliṃsamāṭhito devamanussapūjito, sotthaṃ paccayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Divaliṃsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Divaliṃsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Divaliṃsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Divaliṃsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Divaliṃsamālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ tathādiṭṭhipāṇamajjhaṃ bhave bhave. Dvārakkhiṭā satthiṭṭhā sabbe koṭaṃ vinassantu. Divaliṃsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Divaliṃsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Divaliṃsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Divaliṃsamāṭhito devamanussapūjito, sotthaṃ paccayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိစ္စ ရှင်သီဝလိ မထေးသီလီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့။ Therattha ဆင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပီယာ မေတ္တာ သက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သည် ဝလိ မထေးမြတ်သည် mahāvīrosa ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ Tattha ထိုဆင်သည် ဝလိမထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်ကြင် သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူ များပိုလူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahāthero ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်း ရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေး န ဇမ္ဗူဒိန်ကြွင်း အဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထာ မန္တန်တို့သည် sukhāvahaṃ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဿ သီဝလိဌေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indādevā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā purisa itthisa လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသော လာဘ်သတ်ပကကို bhavissanti ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahāsukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ဌေးဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား၊ ဌေးဆင်ဘုရား၏ ဝန်ထမ်းဆင်းတော်သည်၎င်း၊ တန်တန်ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkharoga မူကြောင်း၌ rājādhidhā ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖြောင့်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ဆင်သီဝလိဌေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therattha ဆင်သီဝလိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဿ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tattha ထိုဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်ကြင် သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ Padantu ဆိုကြကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ padantu ဆိုကြကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် padantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဿ ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်တော်၏သီသီဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍate ဇာဇယော maṇḍaṃ ထက်မြက်သော maṇḍaṃ အောင်အပ်သော maṇḍaṃ ကိုပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည်ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလိမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggirājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejājayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ āgalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggirājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Kerantānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye pattantu maṃ bhayaṃ, te te pattantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjittanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejasā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, noraṃ bhejayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherantaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroggena jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherantaṃ ānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejasā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, noraṃ bhejayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherantaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroggena jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherantaṃ ānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. Dīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejasā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalissa mahāthero devamanussapūjito, noraṃ bhejayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cherantaṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝလိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale sayo mantaduggāvahā. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyṃ, te te passantu mambhiyṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale sayo mantaduggāvahā. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyṃ, te te passantu mambhiyṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိစ mahāthero devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āhalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိစ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိစ mahāthero mamātīte ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍale sayo mantaduggāvahā. သီဝလိစ mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝလိစ mahālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhibhānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggitā jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. သီဝလိစ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. သီဝလိစ mahāthero ye ye passantu mambhiyṃ, Te te passantu maṃ bhiyāsanābharaṃ pūjithanti. Sīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito soraho bhissayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janabharaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave dvāroggena jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyā mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janabharaṃ pūjithanti. Sīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito soraho bhissayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janabharaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakā manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ idampi pūjitaṃ diṭṭhi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave dvāroggena jātitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyā mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janabharaṃ pūjithanti. Sīvalissa mahāthero mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito soraho bhissayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောအမည်ရှိသော သီဝလိဇ ဆင် သီဝလိ မထေး သည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ် ပူဇော် သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့ therassa ဆင် သီဝလိ မထေး မြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ mittā သက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည်။ hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေရမြတ်သည် mahā vīrosa ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ Tattha ထိုဆင် သီဝလိမထေရ၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ပုဂ္ဂိုလ်သည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahāthero ကြီးမြတ်သော မထေရတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေရမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ thite ဦးခေါင်း ရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေး၌ ဇမ္ဗူဒိကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Manta အောင်မြင်ကြောင်း maṅgātha မန္တန်တို့သည် sukha ဝဟ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိ သ သီဝလိထေရသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုဆင်သီဝလိထေရ၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā puriso itthisa လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသော ရသပကာကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေရမြတ်သည် varaṃ တောင်းတအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သီဝလိထေရ၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ထေဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ထေဆင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dantaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava ရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကြောင်း၌ rājādhitā ရုက္ခစိုးနတ်သမီးသည် rakkhatu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမြဲဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayhaṃ ကျွန်ုပ်၏ ānā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိထေရမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ဆင်သီဝလိထေရ၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေရမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ထေရတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝလိ မထေရမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံၣ်။ မဟာထေရော မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိစ ရှင်သီဝဠိရဟန္တာသည်လိ မမ ကျွန်ုပ်၏သေသေ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နှင့်ပြီး၍ မန္တတေဇစယော မန္တံ ထက်မြက်သော မန္တံ အောင်အပ်သော မန္တကို ပေးတတ်သော တံ ထိုထေရ်ရှင်သီဝဠိကို အဟံ ကျွန်ုပ်သည် သဗ္ဗဒါ အမြဲမပြတ် ဝန္ဒာမိ ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော ပစ္စယာဒိနံ ပစ္စည်းလေးပါးအစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို ရဟော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝဠိမဟာထေရော ထိုအရှင်သီဝဠိမဟာထေရ်မြတ်သည် မေ ကျွန်ုပ်အား မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို ကရောတု ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave, tvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāṭhito devamanussapūjito, so taṃ vo bhejjayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diddhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiddhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvārogyarājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāṭhito devamanussapūjito, so taṃ vo bhejjayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiddhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diddhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiddhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvārogyarājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamāṭhito devamanussapūjito, so taṃ vo bhejjayādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamāṭhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamāṭhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, Manussaṃ puriso iddhībhimalābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ န နာ တေတိ ဝရံ ဝရံ. Idampi phūsitaṃ တေတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ. ဝဏ္ဏန္ဒန္တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမဇ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝါရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. တေရသာ အာနုဘာဝေန သဒၣ် ဟောတု ပိယံ မမ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗလံ ပိုစိဿန္တိ. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောတံ ဟောပဇ္ဇယာဒိနံ မဟာလၢဘံ ကရောတု မေ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနမံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနဗလံ ပူဇယန္တု. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန ဇမ္ဗူဒီပမန္တလေန ဇယော မန္တံ သုခဝဟံ. သီဝလိဇ မဟာနမံ ဣန္ဒနေဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿံ ပုရိသော ဣဒ္ဓိမဟာလၢဘံ ဘဝိဿတိ. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ န နာ တေတိ ဝရံ ဝရံ. Idampi phūsitaṃ တေတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ. ဝဏ္ဏန္ဒန္တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမဇ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝါရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ အာနုဘာဝေန သဒၣ် ဟောတု ပိယံ မမ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗလံ ပိုစိဿန္တိ. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောတံ ဟောပဇ္ဇယာဒိနံ မဟာလၢဘံ ကရောတု မေ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မဟာနမံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ အာနုဘာဝေန သဗ္ဗေ ဟောန္တု ပိယံ မမ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု ပရမံ ဇနဗလံ ပူဇယန္တု. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန ဇမ္ဗူဒီပမန္တလေန ဇယော မန္တံ သုခဝဟံ. သီဝလိဇ မဟာနမံ ဣန္ဒနေဝ သဗြဟ္မကံ မနုဿံ ပုရိသော ဣဒ္ဓိမဟာလၢဘံ ဘဝိဿတိ. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ န နာ တေတိ ဝရံ ဝရံ. Idampi phūsitaṃ တေတိ မဟာသုခံ ဘဝိဿတိ. ဝဏ္ဏန္ဒန္တံ နရဒိဋ္ဌိ ပါဏာမဇ္ဇံ ဘဝေ ဘဝေ တဝါရုက္ခေ ရာဇာဒိဋ္ဌာ သဗ္ဗေ ကောဋံ ဝိနဿန္တု. သီဝလိဇ မဟာလၢဘံ သဗ္ဗလၢဘံ ဘဝိဿတိ. ထေရသာ အာနုဘာဝေန သဒၣ် ဟောတု ပိယံ မမ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ယေ ယေ ပဿန္တု မံ ပိယံ တေ တေ ပဿန္တု မံ ပိယံ ဇနဗလံ ပိုစိဿန္တိ. သီဝလိဇ မဟာထေရော မမသီသေ ထပိတဝါန မန္တတေဇာ ဇယော မန္တံ အဟံ ဝန္ဒာမိ သဗ္ဗဒါ. သီဝလိဇ မဟာထေရော ဒေဝမနုဿပူဇိတော သောတံ ဟောပဇ္ဇယာဒိနံ မဟာလၢဘံ ကရောတု မေ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho pisayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, soraho pisayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိ မထေးသည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့ therassa ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ Sīvalī ရှင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် mahāvīro ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိ မထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများပိုလူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahāthero ကြီးမြတ်သော မဌေးတစ်ပါး ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ thighī ဦးခေါင်း ရတနာ မြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapetvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် jambudīpamaṇḍale မန္တလေး၌ ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း maṅgātha မန္တန်တို့သည် sukhaṃ vahaṃ ချမ်းသာကို ဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော နာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇ သီဝလိဌေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ အစွမ်း အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbamhākā ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā purisa iddhijā လူယောက်ျား လူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ် ပကာကို bhavissanti ရသည် ဖြစ်လတံ့သတည်း။ Sīvalī ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘ်အများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်း ဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သီဝလိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ဌေးဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား ဌေး အရှင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dandaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကြောင်း၌ rājādhirājā ရုက္ခစိုး နတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ āṇā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိဌေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ဆင်သီဝလိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sīvalissa ဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝလိမဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော Sīvalissa ဆင်သီဝလိ ရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ thīti ဦးခေါင်း ရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapetvāna တည်နေပြီး၍ Mandatejasā mandaṃ ထက်မြက်သော mandaṃ အောင်အပ်သော mandaṃ ကို ပေးတတ်သော taṃ ထို tejaṃ သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို graho ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီ မဟာဌေတော ထိုအရှင်သီဝလီ မဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။